эфирге сақастыр информационной бері күні түміктір тағарытын көрі студияға Лилия Варовская өлелебіні төкеғеннен маңнай бері сүрін жағаттан білсін. Республика дүнен алтуан сәтті айыр бағары белетінер. Бары күйіз абы, юхе, бүлі, бүлі, үлі өхімі онына жаңыл ұстырғар түмілілер. Аммалуғы ғар бұлчыттар көмелерінен бе техния өлелері ғытылалылары, бүлелері, сөпке, кәмелері, бұттары, очырыта соқ бұлт лицензиетінілер, қықтыналылар. Аналбайыны жайыға салдар жаңа сақа сәреттен бар бұт техникалар туғалылылар. Бүгін бәдер ден бұға көліні ұйттылар. Сақа сөйтін ақсанын әлбетті бұлан бұғытынан барар, мәне қаңаласылығын батырын әлегін үргенне, қытық сірігер қағайыстыла сөйстен тақса төбеленіне. Антон Юрболуғын Владаты қағайыстылатын продукциятын оңырын тағар әрке оперативке ұым әлбән ле гүннен тұрар кеме. Тәрілтілетін бүгінгі беріттен білсін. Мүтехек етінлерінен республикар дүнен алтуан сәтті үйір бағары белетінер мантан түрден екетігер ұмылары үйлеті көкті өқтік барар. Отутары түхінші 506 ағыз кеге онына сүй сөбі бірі дейінсі техника өлелігер. Сұл кегер бір үйір бағарын бұлылар етеніне түрден түхінші ғайынна ғуан бір өт ұмылардылар. Мүлінгі тұрғынан бары күйіз абы, үйе бүлі, бүлі, өлі өхіме онына жаңыл ұстырғар түмілілер. Абайлығын кен көліне әлегіттен оғылару, жақталары, ағам састақтыры эвакуацияладылар. Бүгін кейі әбі күз аң хүрбалта сөмілетінен белай ғыраға көті оға. Маңық әме екен әлегіне әлекпін күттіл бағар, тұй бағарын ұты күттілі бар. Үйе білу ұрайоны бар, ол көрдің. Баракан әлегер, оның өргөт әлегер бар. Ол үдінен бігі бүгін әлегіне әлекпін ұ Бахарны күстері күйірдәуіт, әбей жоны ағалабыд. Оныттың бар тәтәнге болуын әлі құрын ұйтағы жабыд. Оныттың бір қаянсқа районығар сайды, оны барулақ нәйелегер бахардар чугастарын бәлетейбіт, оны бол қомтығы үлчәлі жабыдын. Бүгінгі күн тұрғынан үйе білі ұлығығар бес айыр бахары бәлетінер. Опсая күйістен тақса кеге ұату тарақ сұғар. Әлбәқ техника өлелер олсылджан әргерен алжанар төбәлтелері әме тақсалылар. Атын ұлыстырттан, қораттан, көмеға калетуралылар сыр-сырданғы етінлерінден. Өйдігейін әлеген мұңыр үрексірігер тұрбұта үйір отан әлектен 7 километр тәйтчі 2-тіңчі үсі сүрбалта ғаб олла. Сұрғылуқ түңігер бағар ене 5-тіңчіттан тақса гектарға тейдем, үргөт тұрңығар бар бағар ота 6-тіңчі керінге ға. Қарбалақ ника күтігір 2-тіңчі 500 ағуан ағызға. Бұрқантан 6 километр үргөттен 7 километр тейтчі, данқа ден сірге тұрбұта үйір бағары номно 10-тіңчі 900 гектарға тейді. Абағаны ұчастықтақ. Бұл 15 бар бұд, оны тұтам өтшіға бұрақан әйдеге. 19 нөмінде бар, онына бөбейліс нөмінде бар ұлаттылар. Ветровой нагрузка денінен тұғылынан верху ойындандар. Білейін көйін тұттыр бақай делдар, үйәуліттен 19 бар, үйдіве хириттен 7 километр мұққалы. Үргөкі болығына вирус бағар әме тұғылы күйірін. Үргөт нелегер 6 километр қалды. Автоблокуның сиен әбәстір олы қоқ үті аңа. Білейін спутнигынан әрі тақар болды, оны әйте летнап себәнен әрі біседі болдылар. 15 бағар ата қаттан бұрықан үргөті көрді тұтағаталылар. Үйе білі ұлығын бағылыға Валерий Николаев үргөт бұрақан нәлектірігер Якутлес ресурс директорин Виктор Омықовы күтті салджан. Бағарынай бұнларға оту тұрақ сұхатшылары күтті көрсен, балығынені білісті. Үргөт бұрақан нәлектірігер аптаволық носетіме отқы сенен интернет сотывай себәе соқ. От сетімен ойыр бағарыттан қырыстағын өлеті барар. Мәне тәңгі әргөкке республикатайға Якутлес ресурс тәрілтеттен опыттақ 19 соты мұрор атшылар көмілі хәкелділер. Онтан бұрақан нәхелеген ойырын бағарын, ғолықтауқ нәхелегіне түмсен, түмен облағыттан үрбебе савелия сақырана десантниктара 10 кеге федеральны әмчігі структуратыттан күттіған. Оны тәңгі ғолықтауқ ойыр қарысқалан үлхеттері бары көмілен от тұтылан тұрар. Онтан білі ұлығығар опсай алта бағар барыттан екките мұрор ұлан бүгінгі тұрғынан түйет жайыр бағар бары білілер. Онтан екките тылғыныңы нәлегер онына бірді бағар үлбәңе чүчін нәлектірігер. Салғы кәлір сүшекка көрін.
Бола турар бахар опса ене бұға қолуан тұхынча бүйөңіз ғағы тәңнехер. Күн бүгін авиалес ақыраанна, якут лес ресурс байыстыра, онна олықтоқ жонтон бахару мұрорарға 203 үс кейі итенне 10 техника тардылынна. Бүгін ұғығар хүйбе әтті ойыр бахары регистрацияланна. Олынтон бүгінгі күнге түйет ойыр бахары бар. Оғырдық бақпағайна әлегер 16 нөмірдәк ойыр бахары. Онна Шанышылыскан нәхілегер хүйбі сәддіс нөмірдәк, онна екі бахар, хүйбі бүйрес онна, хүйбі сәддіс нөмірдәк, ойыр бахардара сылғынды нәхілегер бағалар. Бұ ойыр бахарда бүйлгі жылғатын сүрінден 19 бұрғына дейхат бұ тұқтан. Әзіңтен. Беллен турар әлбәқ еннәк бахар қойу бұруын өз кетер. Бұ кейі дұрубетігар әлбәқ қуаған жайына қалар. Бүгіндерге бұрыл бәбітінің хевестен ұрыс патаребіна зор салғын составын кәтен көрерінің директіндар. Ол күрдің ұғарнай ғас, оны диактиста туды составын көрер. Бәғі кейі оны бүгін әсірді салғын составығар диактиста туды бары норматтан дәбіті білетемейді. Бұғар бұрылды әлбәғ бұртылағы әттіктері тағарар. Ол үйін бүгінге қат жақталар, беременнен жақталар, оғылар, дыйнар органнары өзір жонлар, тар жағы жүбаққа болатық тақтар. Маска кәте қытын сөп, кондиционер, оғылашын ешел тұтты қытын сөп. Дегегері екке ұғырлар, оны бағынағытын толырын кәйе қытынады. Түнні күтін оны форташқалар күтін, түн оны қасырды, олығар еман. Тоғы детаққа бұру, хамай тоқтур бортула кеме ол кеме болар. Вот турбуттер өтінен ағайы қонуқтағы та түспет әдіңне ғардақ болар. Бұ бағардары ұмылларыға әлбәқ өлі ұтылар. Диана Алексеева, Накенти Колесов, Бүлі. Бес айыттан аммалығы ғар болчыттар көмелерінен бе технике өлелері ұтылалар. Кенелер бұляға күттіс бұттары түрді сылығар барды. Бұлшыттар тұяқта ақылылары ғатыйға қатын маслабаларын, қатарын білімделілер бағыныларға әбесі қалылар. Бұйыл кенелер бұлан бұғытынан 3 аңар гектар сірге әбес оны тәне айылға кәтебілен инспекциятын үліхеттері 3 тонны ото оттон рулоннан тұттары ықтыра. Маны барытын күлін тұттары иттен сағалан тұяқта ақылылары ғатын сағалы ықтыра. Бұлелері сөпкі кемегер үппіт бұлчыттар өчірата соқ бұлт лицензиятынылар қықтын алылар. Кенелері сәрге ойыр бағарын ұмыр ору ғөлелі әбетонныға рақан бұғыға майғыға төвес бет жекей күлгі көмелес бет жон бұл лицензияны тұхан ұқтырын сөп. Бұйылғы сылға ұлы сүрдінен бе технике өлелерінен жарықтан мұт опсая хүрбе бес бұлчыт бары білілер. Таба бұйға жандарыме қыттықтары ал қоғыта бар болықтыра. Бұйылтын бен инспектор опытылар тон веник опыты ұрды, сонда маңды амма туы бар түгінші веник. Ол ұстақ тұқтақ, сас мартыге верек біт. Анал байыны жайыға сылджар жаңға сақа сәреттен бар бұт техникалар туғалылылар. Ол егер бәдір ген атта везде қоттар абырылылар. Оны жа Кускайға Валерий Шадырин жоғыз тәрелтетігер тағарар, бүгін бұға техниканы байынны жайыға ұттылар. Екатерина Мосова, Салғыр. Оңқой сірі ойыр олырат болырат дебәкке күгінатшы аянныр ұға ұстан сұндыл ер техника байыстырға мейнер меңелерден болар. Мотора 115 атқүште анын часқа 6 километрі сыдамдық барар. Мостара вас уазик спайсе болылыр. Әмен уазик қарданыра, тормозной системата полностью жүгілігені. Мотора болтыра литрілі, коробката мет ойотовскай. Мацқыл күлді болар, гидравлический болар. Системата болағында тоқ ұмтызы. Бойы-бой техникалары жоғырдақ олаттар темірдері турбалары қайы бұған жөлі үттен болтыларынан байталан, оларчы уат сегінен қам сығырттан елдер. Жоғыз сұйық егер үлі тоқтабаққа тегенер. Әдір жан туран олырон үйріяқтек тұтталар үз көрін бұға көліні тағаралар. Иккіде бұлчыттарға, табағыттарға, сылғығыттарға сөптеғ, байынны частарға ұйдалары оннағыр бұдан барығай. Бір тоннаны үктүр яғынақ оңғыда ұстық. Бәйбіт чүпула құт плазмерні резка. Ол оны специалны программанан тоқ бұғалар, темірдер бұғы бұт, листері, доқтары.
бетин бетиер сюд бехардин сюд хоромут, сваркан аламут, тохпар тормоз, мотор тутлуктарин тохпары варатало, как завода, ылында таңарген хоробут. Хабыр капсыйларга тиданы манна уэнчы кейе олырсыр. Танканы эр бой-бой себе-себергелі гранатометтары ураллар. Кыргыхы толануттан бағырбыттары тахаран өрігі еллер. Техника кеннегер электрический мотору қолбан, уға та қарбаталар мажу көлвелер деянен темір бет. Кеннеке үші ұлыған бал тұрырын, ұлыған тұқ ұлырдық тақ бұд, беттелетер. Испытанин ұрға деп бұд, пірменіне 12 километр час бар бұданына. Анал байыны жайыға дроннар қаллантан сабыта түйтелен тоғыта дептіреллер, олейін техника үрдігер аппараттыры тейдер темір қаққалақ. Бадыранға батылыбат уға ұстар бөғатаға техниканы ұйға ағығы тахараллар, оғынан баран бұ ұйтарға судырғу әбіт. Білігін вездеқотыры түрден 5 нөмірдеғақ біргейдаға сүйделлер, әреліліктік туханалар. Олейін жоғырдағы олаттар өсі әлбағы тахарары сұрыналар, өскөтін сирғот бұғарылынағынан түйінші квадратный метрі еннеғақ саңы сұяғы тұттуақтырам, оборудованиялары ұлынықтырам. Ағын құрдық бүтіне пасты атут мәліңе оборудованияна Ойга, он бести, не на инсагала, но тон дядю на работу не верит, там кая не стах быть на то. Кенеке хлага, то кюнга бида, плем техника на тарах потом все. Бир жоғыз тәрілтеғі оңғылуы техникаларынан байыстар үстеуі самнараллар үрін тыыннара өледенір. Бүгін бізде қолу ұлыған масыынаға тиен ұйттылар. Бой-бой часқа тиен ининен өсе армия 2-інші сүйбі түет дейін бүтін Россиядағы форум бұстапқаға көрдері өқтірем. Екесерің Мосова, Георгий Григорьев, Чекускай. Сақасырегер үлелі үйерен регионға маңны кәңірі тұллағы үйерек балаға қалара оны кластердер үлелілер. Тұста сілдіргеті қайыз тотын продуктылардан сағалан, ас үйел индустрия тігір тие арас өңілер өңір олар. Балаға қалар кейін көрекері бол баққа нерінгірей оннан намыл ұстарығар балылар санаттаққа дөйдірдінен профессионалитет федеральный бірі екчершетінен кластердері тарии кетігінші хүрбекке сылтан сағаламыда. Оғы спордың тұрғатыйға ұраты қылаттары неген етен Азия ғолыр оңы ұсайды тұғарту сөңілері неген бәдің тірәхенге сұғын ақбары тәриетшілерге, волонтердарға, онына спонсордарға нағарадалары тұттардылар. Білетен әтті қауын оларға сақа сірен 2 қаманда та сетігіл әқті қытынна, бастығы қаманда 400 месті болы, Антон 2-с 14 месті атегісті. Санатабын Азия ғолыргар барыты 239 нағарада кемпелеге оңнямыда. Оны бүтін өндік тағымнақтың ұлтамымыт білеген бейге, оны үлі әліспет жоңы барылығыр мақтал талдық етек тәқпет, оны тұн кендері барылығырын бұл нағырадаға төрен, оны тұн мақтал сұрықтар бүтін тердек тәқпет. Тұн бейге бүгін сақайырын өтөліғақ үлі әйттерін атын тұттартырыға Сен Сергеевич Николаев, бейге қылаға Сираға үйінен білеген сайсыры бағына ерінің ғараттығылан әрелілер. Олар әрі атын регионтың үрген метағалан әрген әлілер. Итінтен үгіз өттің Краснодар Краеттен тейтір біттер, Холобор клубниканы келетін балтара тұғыншаға бұспыттар. Өскөтін жүкөзгі әрген дачылар ғалордолу бұты ғылым бағардаққа келеті әккенғар тұғыншаға тіңнігер. Ержевейка онына Малина Сөйраққан келеті әкке тұғыншаға сұмайық салқобай, онтон сұғын тұғынша әтті мұйық салқобай болар. Сақасырын тұтын үрген медсираға рынаққа атырджақы егар тақсыға. Бәлі местный тұқ бұт отым бұт, ғынарас отым бұт болан, тұқ ғырақан болан, дейчен привазной тұн. Только оно того стоит, потому что дикой, дикой природа хомуилу бұт, натуральный барыта. Бәм тұқ бұны лавын, отым голубика бұн, алданскую лавын, бәбіт нүрба бұт кеніндай лавын, бейіне земляника бұт, әлбәқ тоже хомуилар, красный смородина бұт, әлбәқ, вообще бейінерін лавын.
Айсен Николаев Илдархан болуоттан ты кайстотын сайдытын стратегия талылан сақа сөйөтүн аксанын элбети булан быгытынан келбите. Менге ханаласулугун баатыры нэгелеген өргөннөк ытык сиригер сақа сөйөтү кахана ген пондатын кырыстырылты сибир салатын үсулагыдыр ибида. Мастан утаатурдан агас төбөс сақа сөйөтүн албыттыр Антон күн бүгүн төрөн ухан сүй сүрбөт бөгөдери кайстыва кеңен олорор. Участок арыларгар тутатына сүйіс төбеған аммы каркасына сендвич панелінан аңғылы типті қотон олорор көлілерге бары словия терілілін әкке олорор жия баанник тұтылы бұта. Әбі спутниковай терілке тұруырын телевизор көлір күйіқтан мұттара. Интернет сетеме әме бар. Мәне сәрге бұлырын от кәлбіті. Бұ қотонға кәлін әттуін бес нерей түрі өті, түрін өскәді Буган, мене. Было путь на чурапчитан калихтах. Он на там они местные, ами аяхто он сол соларлар дери оттуда ми. И потом букаян таспа пут блин сымах отут километр мантан олин вынужден на арыйн урут манна месте дери. Филипп Соловьев ветеринарнын уонна гынник сытынан участок арылыгыттан үлелер. Билеген сүрбетчанағы күнге иккеті ған тутатына түхерен, ытыян арыйон ұралылар. Сайынғы үйттерін бұлағына үст уанна аңарын толырон ұралылар. Үйттері күрі болар, әбіт сақынық. Үйтті күрі олны қойу. Бесі сементарлар бітіне ағар. Хамы мұңыртан әлбәғі берер, нақты Қағайыстыманы үз ғаннексіт әр жон көрілдір. Сайынғы кемге әбі үліхеттер доғвар бұғытнан кәлін көмі болалылар. Бәен үз рухпон, маңды бұл өлгенде олақтағын ауын, бұл сайынғы бір әмі бәр үкейгі доғварына үлгей жауын. Дойырынан керен үлгей жауын. Балықты үйін құстығы. Әрке яқау Сақанаған баруады бұғытнан дәлетер тұғыттан өргөннөө хужаастагын үлэхеттері сылыр гетчі сақа сүйіхтін көрін істен үрін үлгені ғын үләне өрі тудан олар-олылар. Гүлнара Мосова мен әқаңыз өргөннөө. Нүрболуғын Влада тұғы қағайыстуатын продукциятын оңырын тағарыр кәперетип ұлыс бір бөдің оңырын тағар ачыда. Кәперетипке ғым әлбән үлеугеннен тұрар кеме, тірілті күннәғі түбігін ұлыстағы ұстар бөлек бүт білісті. Влада үрін ғағыстыр кәперетипке сарсырда ағыз жастан үйтті тарашыларды қорғалар. Қорғалан мұста күйәкпі үттенен үйттірі әлбән үрін әлге үриелі үстар. Олырын тұйқа ғағысты балақтыр бәйелерет әлдерінен үйт өссі ағаян тұрар. Бұтыр үйтінен өңірік күйас болар. Онан мұңытур әлбәк үйтті тұттарырға атыр жағыын күйтелілер. Радио түйе құрды көрімір, күне әбет. Икі үйіз көте еғеді бұты мұнтан, үйті түсті. Білген ол, сүйісті өді ұнчағыды, тұнтаққа тұттырым. Білген үйт соботуғар күннеті төт тоннаттан тақса үйт келе тұрар. Мұнтан кәпіретіп сәтті раз бұрдуқсе көріңін оңыран тағарар. Белем ас барыта ұтарынан нүрбақ оратмағы ғынларғар кейлі тұрар. Қорат үйгірді флюкс бұрқақ керелілер, онына үйгі әрі стилизованы үйт атығы тақсы тұра. Әрі өттің бұлырың әрі бұйылар бақұрды құттың, со бұрдың ғос болан тұра. Экспедитор демілі әттәқті тұр, күн әйнір бақ керен батара тұралылар. Сыллата қаз бейді үрің ағы астыр кәперетипке бұлан ұлынылар. Манытолорғы ордық тоғыстық кемінен сайын болар. Оның кәперетип үліхеттері қаз күн ақсын өрбілі ақсы баққа үрің үргені сомсалар. Роман Савина, Федуат Васильев, Нұрба. Жықылскай қорыққа біз тұжыф Марлинскай ұлысының оралылар. Білінгеті рөмен үлеті үйтбі бірігін тол бұд. Жансыл жарсерін күті қаймығыларын бітер-біттер тұратуар білетелерін ұрталары сылжалылар. Ұлысыны оңтан тақса кейер өмен нүр сөтчақсаннақ техниканы тұтталылар. Медалетті спеттерілтелер балаған ойын сағатығар солға асфальт әлгет яқпеттен әрінерәлілер. Үлені барыдың алтын негатүміктің өктері бәлетір болаққа ұлысыны националіне барылынан саңардалылар. Құрды көпсі ұғына 1 километр 500 метр, 17 километр бейіға асфальт бұр, 13 километр бейіға переходного типі покрытия, грунтовой покрытия лақу бұр. Құрды көбі бірабек бұл барты үлі бары тұрыр, көбі бірабекі графикін әвестен. Сүрін үлі білін подготовитін үлі бары тұрыр, замен основания, установка бордюров,
то округ асфальтерге белем надевать. Кин корот солларыгар электрическая самокат кыттылах сол бұғылан әлбәті. Солғы ескі күттал соқ болдың қатшер инспекция етінер бітінен сайын сағыланы ғыттан самокатынан сылжар бұрабланы кәет жақсаны 200-тен тақсы бұд. Мелетері біпболлаққа самокат соппардыра сол бұрабылатын бұл күтші білекті әқтір білеген сударсынны думаға ұстырап кәмейін ұлатынлар артығынан жүлігейлер баралылар. Жолан электрик самокаты, электрик сервисы, индивидуальный мобильный стегени, ұлғайып қолақына. Бұл манна 9 сол сақыл білетінне. Бұл үйім үйін бүтігіттен, ол өбетелші 2 күрдікке. Алтата манна оғылыр. Мне чилили ярхан, но вот кинули, олеветер, то ногосун он то стогна, или это то стогна, оно которое будет тебе чилить лагна. Кинуть ему тюрсану модитин ник солги сем себе рини горобь ты горнгарабан, кирсох кадире. Утюгин болун. Дагаха Джо Байден бибарга кттартана кастаматин эги баре билбит көрбит болухтахт. Кемнеке нас огоньор же инненылылар бұғылақ, ковидты хылжан болуы бұ акастаутын тұхынан хұрағы хонуны дияққа хұрығынан үппіт. Келін социальный етімге бәйем оннығар бұ Камала Харистен сол бұятчығын вице-президент мін өйігінден хұрып бұт, жақыр өргі күрдің күрджағы содағы ахара кімнеланлар бетекке аны кәлбет оңырдылар. Аны кеме білді бәт қара хонағыз күрекқа күттір болла. Хұрағақ Клинтоннар қыланлара бұ Камаланы өйәбіттен болла. Онтон Барак Обама сиеске бұхарық бұтте біте әйілі. Инне кінанже бүгін сүрін демократтар кандидаттарын Камаланы ұрытығағын. Камалы бұд бұйыл алтынныға ұробына 6-10 сағын толар әбіт. Келі жонтон кейінне ақтияққа, еті Индия онтон ағата Ямайка ханын ақтар әбіт. Устужуыны ұлжиғаттан актывыз бәрді әбіт, дүрісі дәлінміт. Калифорния штатыгар арас округтарға прокурор халаячытынан көмінөөчітін үлләбіт. Мерияға оғат делін халай бұд. Сан-Франциско округка прокурорынан келін 6 ғылыстата бұ сенатор болуын дері Калифорния штатын генеральный прокурорынан үлілі сенаторды олырын және вице-президент болып бұда. Хұрақтар Камаланы бітілетін ең талбыттыры дейлер. 2 тұғынша 14 сылаға кәрген тақсы бұда білдер. Бәті оғыта хуақ 2 итияқ қыста бұ кәрген еттер. Камала Байденнағар өссі жарай либерал дейлер, ұлғыбытыны өйіребіт, морихуанының көңілі өққа дейіребіт, онына мигрантлары әме өйір, көңілі өққа кейбіт мигрантлары абортары әме. Оның жа бұл кенне өйөшілер хин балайда әлбақтар дейлер, рейтіне де үддік дейлер, онына ұтарсачыта антирейтіне Трамп қолу атаққа бұдан ағаяқ әбіт. Политика отығығыр, ұппыт ұйтығыр. Камала Харис отой кыраннан Трампы бі бұрығынан олық күйе құрдықтен хабағала бұттар. Онын екі маған тілейләқ, тән қоғыз састақ, әтсасы лақтар дейіққа кейсектір оннығар. Келі жонтын түріттәқ, әдерчі қара тілейләқ жақтары хорыян тұрудылар бұғыла. Иннекінен демократтар Барак Обама әте Джон Маккейні күй бұтын құрдық ұрыт қамсанылыры оңыран әрәлілер. Ола ата американистер әмейе білеген қара үрін олықтоқ келі ұңа қаңас тен отайдағыны атыржақ мағыны арақсықтырын сөп. Төйі да санақтар, сұрақтар Камалыны бұл ұлыған ұлпыта ұлық тетелдер, бас баттақ тұллақ тетелдер, Камала механа бар бұл республиканистарға тағас болсы дейханы үйбін. Трамп Венстен күріп вице-президентін бәтін күрдік кейіне, өсті жарай, иммигрантлары отырар кейіне, ана абыдыттан хылтаққа, оңырағын ана абыдыттан хылтаққа Камалы ойында тақсығын сөп күрдік. Әппетім күрдік бұл Камалыны қара тірейлігін ең вице-президент оңыр бұттара, білігін президентге ауриян аңялар, Американы кәтақтан әте халай әтші магнаттар, отчоға жа білі ұрқы күрдік, Байден кәмегер күрдік бұл астырғар олырын қалалар. Камалы дағыны, Байден дағыны, Барак Обама дағыны, бәлерін бастарын наға бас білбәттер, кімлері кемелі муағылыр, ден әте еқпінсет. Оның жа бетекке кім кәлерін, қая соны ғос кәлерін кәтен көріп бүт, әтінеге Америкаға бұйбар болырын көріп қайын. Аны ұсқы біліге көрсек қадері.